Ekero tuendete baada ase amang'ane chae mwanasiasa mukuru ase constituency ya Kitutu Masaba Mosque Thompson Manyi iga mochirie ebirengo ebio bienengo eyabalimi bagochekoegwa ase bona siuma koyiga okwana emarago ya rero ase abeke kerengerio buna abalimi nigo barachikwimuki getambukiro kuyona lie chae yabo barabo abanyene Pona si yache tabono iga. Yararika nene chongelia nene sana koru KDDA asegusi potambe yararika nire nga abagusi kene bona si gocha na ubakoba enamba yo moeli konyora epona si gose ase ebese liba konyora. Bona iga si ikeire narangeri omugusi bwa spina abagambe bona si bagusi ase babeta. Toja motorigi esuru yeso torakore asinge njo yogo konya umulimi ogusi intugusi kemerigende ngiyo tubugate gwetanie chae. Echae nere yatukire butambe agosomia abana bali kibale na kubuga mono nere yarekane nande mono ekare koreto bosoku asigusi gwetera kibesa abagusi bakwaego kero mugusi agusali kwaego siringi 11 ase kiro eponazi na abandi bakala 55 kwenda gochirogoro gochiboikoyo intuno omulero tugalimeti kusi bono iga tuabugatiri sana so bimetu amanyire na ngikegenderete mono corruption obukurumi bwararekanire sana gwetera abantu ba KDDA igo bakuri kibese cy'umurimi bamagoja abanye gutungaine ebintu na igwe ebintu na binakire na gose ne kire yarengeze bono iga egento togenderete gusegeta bono iga KDDA manye yande manye nere bono igo ntos nkolozi turumoroberi tuchaka koni chaye ito direct tutata eti abantu bakora kuna brokers amangana yo workson yechaye Mombasa ntotageti ntota etweligerie chiro yaito omuremi akweligerie chira koni echaye ito direct unabona ige company nere to endete ku engage ni maete nabona ibikongo bije bibeku lakini nto uwanja company nabona yakoru United States of America nere yakoru kuna T-Rate company is a global company ediri na muremi ito korugusi direct ase tomanyete twegenete na kibesi gize goicha jinkepi asomori bumu dinye pona ase giro tego ja siringi inse asiringi 50 nakobuga mono noni jibango nchira bagusi abalimi bakunya kona jugusi echinde tukunya kotebuna ne SS ye para ngi KDDA kungana ne serikali yo kenene nebegete chi body bono iga jigusulukira mani para tocha kena ne ro Kenya National Highway Authority onye gari ye kegwete kegumukie cha kegwete highway kena nero rego sugulikera